Sawadee krab and hello, welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show that will give you the latest updates on what's going on around this ASEAN community. I'm Dr. Danuwath Sakrik ค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะคะวันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะคะอยู่กับดร. ดนุวัฒน์ สักคริกค่ะและดิฉันทอแสงรัศมี ธีทัดแก้วค่ะ Yes, so this show will always give you the very insightful information in all of the breaks, including the around us hot issues and also the in-depth interview from expert scholars and leaders in ASEAN community นะคะรายการนี้นะคะก็อย่างที่เราทราบกันนะมี2ภาษานะคะก็เพื่อจะได้ให้คุณผู้ชมนะคะทั้งที่เป็นชาวไทยหรือว่าชาวอาเซียนเองสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษก่อนนะคะก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะมุมมองที่น่าสนใจนะคะจากผู้นำนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของแวดวงวิชาการนักธุรกิจต่างๆนะคะก็จะมาให้ความคิดเห็นในประเด็นที่เรียกว่าท้าทายต่อการเปิดประชาคมอาเซียนของเรานะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มีหลากหลายประเด็นนะคะที่มาพูดคุยกันโดยเฉพาะใครที่สนใจประเด็นเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะต้องมาติดตามกันด้วยในช่วง ASEAN Interview ค่ะ Right, so if you want to be updated, you want to keep yourself updated on issues around ASEAN, please stay tuned in this program throughout this 1 hour of our program. So let's begin the first break with the ASEAN around us. Always we're gonna give you what's going on around ASEAN in one particular very interesting case, and today in ASEAN around us we're gonna go and look at the case of Cambodia. Very interesting. Cambodia just marks 10th anniversary of King Norodom Sihamuni's coronation. นะคะก็มาเริ่มต้นกันในประเด็นแรกของวันนี้นะคะเกี่ยวกับการที่ประเทศกัมพูชาค่ะได้มีการเฉลิมฉลองนะคะการครองราชย์ครบ10ปีนะคะของกษัตริย์นโรดมศรีหมุนีนะคะซึ่งก็เป็นลูกชายนะคะของทางด้านของกษัตริย์นโรดมศรีหนุนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ถือว่ามีความน่าสนใจนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้มีโอกาสติดตามประวัติศาสตร์นะคะการเมืองหรือวิวัฒนาการนะคะทางประเทศของกัมพูชาก็จะเห็นได้ว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันในยุคของการปกครองก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วอาจจะทำให้เราสามารถคาดการณ์นะคะว่าต่อไปกัมพูชาในเวทีอาเซียนจะเป็นอย่างไรได้ Very interesting to learn from the experience of Cambodia, and also we can adapt, and of course we have to live together as a community, so we must know not just for ourselves but also our neighboring countries. So in Cambodia, thousands of people have gathered in front of the royal palace in Phnom Penh on Wednesday, October 29th, to attend a ceremony marking the 10th anniversary of King Norodom Sihamuni's reign. Cambodian political leaders, royal family members, police, soldiers, students and residents in country's capital city attended waving flowers and Cambodian flags and also chanting "Long live the King." King Sihamuni addressed the crowd from the royal palace balcony, as you can see from the picture here. You see King Norodom Sihamuni, and in his address he stated, "All achievements that we have made really came from our hard work. The culture of peace, national reconciliation, democracy, and the respect of freedom and dignity of the people," King Norodom Sihamuni said. He actually took, His Majesty actually took the throne on October 29th back in 2004 after the abdication of his father Sihanouk, who was given a lavish state burial after his death. King Sihamuni does not enjoy his father's semi-divine status among Cambodians. ค่ะก็นะคะสำหรับการเฉลิมฉลองการครองราชย์ที่เกิดขึ้นนะคะก็มีมาในวันพุธที่ผ่านมานะคะเป็นการครบรอบนะคะ10ปีการครองราชย์ของกษัตริย์นโรดมศรีหนุนะคะบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นจากภาพนั้นนะคะก็คือการที่ประชาชนนะคะแล้วก็ทางด้านของราชวงศ์นะคะตำรวจทหารนักเรียนนะคะแล้วก็ประชาชนในประเทศเนี่ยมารวมตัวกันนะคะก็ต่างกล่าวนะคะว่า Long live the King นั่นก็คือให้ทรงพระเจริญนั่นเองนะคะก็กษัตริย์นะคะศรีหมุนีนะคะก็ได้มีการออกมานะคะตรัสนะคะยังประชากรนะคะประสบนิกรของท่านด้วยพระองค์ก็บอกนะคะว่าทุกๆความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะกับกัมพูชาในวันนี้นะคะก็มาจากการที่ทุกๆคนทำงานหนักนะคะแล้วก็มาจากการที่ตอนนี้สังเกตนะคะว่าท่านเน้นคำว่า
peace นะคะก็คือเรื่องของความสงบสันติภาพนะคะ national reconciliation democracy นะคะและ the respect of freedom ก็คือการที่ท่านพยายามเน้นให้เห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเห็นร่วมกันของคนในชาตินะคะเป็นการดำเนินการภายใต้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยแล้วก็การเคารพนะคะในอิสรภาพแล้วก็ในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของประชาชนแต่ละคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะคะตั้งแต่นะคะกษัตริย์สีหมุนีนะคะได้ขึ้นมาครองอำนาจตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2004 นะคะก็เป็นการสืบทอดอำนาจต่อมาจากสมเด็จพระนโรดมศรีหนุพระราชบิดานะคะแต่ประเด็นก็คือว่าพระองค์เนี่ยวางตนนะคะให้อยู่เหนือการเมืองหมายถึงว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยน้อยมากเลยนะคะซึ่งก็จะต่างจากพระบิดาของพระองค์นะคะที่อาจจะสนใจการเมืองแล้วก็ลงมาขับเคี่ยวทางการเมืองเยอะมากๆนะคะอย่างไรก็ตามนะคะพระสงฆ์เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าคนที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยนะคะต่างก็นะคะชื่นชมความเป็นผู้นำทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีด้วยทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะซึ่งรอดพ้นวิกฤตทางการเมืองที่ยืดเยื้อมา1 ปีหลังการเลือกตั้งที่มีปัญหาในปี 2556 ด้วยค่ะ So according to some of the teachers they have expressed their support for the king and his achievements according to some teachers they said I'm honored that I was born in time of this regime and under the shadow of leadership of King Norodom Sihamuni who's made our country develop fast and enjoy peace. This is the statement from Chan Bo Pha. Well, he's a teacher from the Bunari Hun Sen School. So we can see that these supporters, they actually praise and support both the administration of Hun Sen under the reign of King Norodom Sihamuni. Other comment or other support is added. The king has made a lot of achievements, including national reconciliation, as well as bringing peace to the Cambodian people. This is added by Ken Moniratha, which is also a teacher from Bak Tuk High School. We see that lots of support goes into the same direction, which focuses on peace, on reconciliation, and on national reconciliation. So actually, I think all of the supporters of King Norodom Sihamuni and Hun Sen, they actually kind of believe and they actually impressed in the way that Cambodian move and develop in this direction ค่ะก็ถือว่านะคะเป็นประเด็นสำคัญนะคะของการที่เฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบนะคะหรือว่าการครองราชย์ครบ10 ปีก็คือการที่เชิดชูนะคะคุณค่าของการนะคะที่ใช้การเมืองการปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนี่แหละค่ะแล้วก็การเน้นนะคะความสงบสันติภาพแล้วก็การใช้ยึดถือความเห็นร่วมของประชาชนในชาติเป็นสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะคะจากทางด้านของอาจารย์2 ท่านนะคะที่อยู่ในโรงเรียนนะคะท่านหนึ่งก็มาจากโรงเรียนบูนารีฮุนเซนนะคะอีกโรงเรียนหนึ่งก็เป็นโรงเรียนที่มัธยมที่มีชื่อเสียงนะคะในทางด้านของกัมพูชาเช่นเดียวกันนะคะคุณครูทั้งสองเนี่ยก็คุณครูนี่ก็ถือว่ามีบทบาทเหมือนกันคือถ้าเราย้อนกลับไปนึกถึงประวัติศาสตร์กัมพูชาก็จะรู้ว่าตอนที่เป็นสมัยรุ่นของรุ่นนโรดมศรีหนุเนี่ยนะคะกษัตริย์ท่านนี้เนี่ยก็อาจจะคือมันมีความเป็นกษัตริย์ที่ปกครองอย่างเด็ดขาดสูงคือมันจะไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนทหารสถาบันต่างๆเนี่ยอำนาจมันจะรวมศูนย์มาที่ระบบกษัตริย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนนะคะใน10 ปีที่ผ่านมากัมพูชาเปลี่ยนและที่สำคัญนะคะก็เราจะได้เห็นว่ากัมพูชาเปิดประเทศมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจนะคะแล้วก็กลายเป็นเมืองที่พอนึกถึงอยากจะไปลงทุนก็มีคนอยากไปลงทุนที่กัมพูชาเหมือนกันนะคะการเจริญเติบโตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆของกัมพูชาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้เนี่ยคุณครูทั้ง2 ท่านบอกว่านี่คือสิ่งสำคัญแล้วประชากรในประเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเอนจอยมากมีความสุขมากๆเลยนะคะกับความสุขความสงบสันติภาพที่เกิดขึ้นในประเทศในวันนี้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีความแตกแยก so the country was previously relatively divided, so when they can reconcile, so I think that people feel truly happy. So same as in Thailand, we also looking according to the current government, we also move towards what they call the reconciliation process นะครับหรือว่ากระบวนการของการสร้างความปรองดองนั่นเองนะก็ลองดูนะครับ we'll see if Thailand can actually achieve this goal of reconciliation like
the Cambodian that they claim they have achieved this national reconciliation นะคะก็กลายเป็นอาจจะเป็นเทรนด์ทางการเมืองก็ได้นะคะทุกๆประเทศตอนนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศนะคะก็ผู้นำคนที่ก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะนี้คือนำประเทศนะคะไปสู่ความสงบสันติภาพหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องดำเนินไปด้วยการมีประชามตินะคะหรือว่าการที่ใช้ความเห็นร่วมของคนในประเทศอาจจะตั้งตัวแทนขึ้นมาอย่างประเทศไทยอาจจะมีสภาปฏิรูปแห่งชาติคัดมาแล้วเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนอีกทีนึงแบบนี้นะคะก็น่าสนใจนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูอีกประเทศก็คืออินโดนีเซียเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันด้วยเพราะว่าก็มีตั้งชมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เหมือนกันและที่สำคัญก็คือทิศทางการบริหารประเทศก็จะมาแนวใหม่ Right, so we still have more updates on what's going on around ASEAN, not just in Cambodia, but also in Indonesia and Myanmar. Also, we're gonna see that in the next break. Please stay tuned. Welcome back to the second session in the ASEAN Challenge show. This is the ASEAN Hot Issue, and we're gonna keep you updated on the latest and the hottest issues of the week in ASEAN. นะคะช่วงที่2ของรายการ ASEAN Challenge นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าประเด็นเด่นๆนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะก็เรียกได้ว่านะคะเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งดูก็ได้นะสรุปกันว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างถ้าไม่ดูก็อาจจะไม่ได้อัปเดตตัวเองนะครับ So let's begin with what's happening in Myanmar. The latest news report that Myanmar activists demand independent probe into journalists' killing. And in this regard, a group of activist organizations in Myanmar have shown their demand to set up the independent commission on Wednesday, October 29th, to probe the killing of a journalist in army custody, saying the military had delayed reporting his death from almost 3 weeks. A committee consisting of 46 organizations said the journalist Park Yi was killed on October 4th. นะคะก็มาตามประเด็นนะคะที่เห็นชุมนุมกันอยู่นี้เป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหวนะคะชาวเมียนมานะคะซึ่งก็มาเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็ความชัดเจนความโปร่งใสนะคะจากรัฐบาลนะคะในข้อหาที่ว่ามีนักข่าวอิสระท่านหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าคุณปากีนะคะก็ถูกฆาตกรรมนะคะถูกสังหารเมื่อวันที่4 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะประเด็นนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าอะไรคือเพราะว่าภาครัฐเนี่ยนะคะถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นคนฆ่าไม่ใช่ว่าฆ่าอย่างไม่รู้ว่าใครนะที่เรียกร้องกบรัฐก็เพราะว่าคิดว่ามาจากภาครัฐเนี่ยแหละที่ฆาตกรรมคุณปากีคนนี้นะคะ Right, Ko Ji, one of the members of the committee, said that at a news conference at the military waited for 20 days to release the report on his death. Park Yi was arrested on September 30th after completing a photo assignment documenting clashes between the military and the rebel Democratic Karen Benevolent Army or DKBA in the east. The Myanmar-based Assistance Association for Political Prisoners AAPP has said. This AAPP also has disputed the statement released by the military, which said Park Yi was shot when he tried to steal a gun from a soldier and escaped after being detained because he was a member of an ethnic Karen rebel organization. นะคะก็ประเด็นนี้อย่างที่นะคะเล่าว่าทำไมนะคะเขาถึงคาดการณ์ว่าเป็นเพราะภาครัฐนะคะเป็นคนฆาตกรรมก็เพราะว่าคุณปากีเนี่ยถูกจับไปนะคะตั้งแต่วันที่30 กันยายนแล้วนะคะแล้วก็ข่าวที่มีที่รัฐแถลงออกมาว่าเสียชีวิตนั้นตั้งแต่วันที่4 ตุลาคมแต่รัฐบาลเนี่ยใช้เวลานานกว่า20 วันเนี่ยนะคะในการที่กว่าจะออกมาบอกนะจริงๆถ้าเกิดเสียชีวิตวันนั้นก็ต้องแถลงเลยนะคะปรากฏว่าทิ้งระยะเวลาไปตั้ง20 วันนะคะกว่าที่จะมีการแถลงข่าวออกมานี่ก็ทำให้เขารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นการตายที่ไม่ยุติธรรมซึ่งข่าวที่รัฐบาลแถลงออกมานั้นนะคะก็บอกว่าเขาเนี่ยนะคะพยายามที่จะแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เลยอาจจะทำให้ถูกรปภเนี่ยยิงเสียชีวิตนะแต่ประเด็นก็คือศพก็ไม่ได้เห็นนะคะแล้วก็กว่าจะแถลงก็ตาเข้าไปตั้งหลายวันนะก่อนหน้านี้เขาก็ถามว่าโดนจับตัวไปไหนอะไรก็ไม่มีข่าวอะไรออกมาบอกเนี่ยนะคะที่สำคัญรัฐบาลยังบอกอีกว่าคุณปากีเนี่ยนะคะ
เป็นพวกเดียวกับกลุ่มกบฏนะชาวกะเหรี่ยงดี KPA เนี่ยนะคะก็เลยทำให้รัฐบาลอาจจะจำเป็นต้องแบบฆ่าหรอเป็นสาเหตุหรอเนี่ยนะคะก็เลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณปากายีเนี่ยเขาไปทำข่าวที่น่าสนใจเขามีภาพเขาไปสามารถเก็บภาพใช่นะคะก็เป็นหลักฐานสำคัญนะอันนี้แต่ความที่เป็นนักข่าวอิสระด้วยไงก็ไม่รู้ว่าจะไปรัฐบาลอาจจะไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงนะจับตัวคนนี้ไปก็เสียชีวิตไปนะคะ Right and after 49 years of autocratic military rule a semi-civilian government took power in Myanmar in 2011 and ushered in sweeping political and economic reforms but rights groups say the government has been cracking down on journalists over the past year, and they accuse the military of continuing to commit abuses. The police and the government have declined to comment on the case, and so far there has been no word of any investigation into the killing. Opposition leader Aung San Suu Kyi has also not commented on the killing of Paji, who is a former democracy activist and worked as one of her bodyguards from 1988 to 1990. Pagi's wife also said he was in touch with the Nobel Prize laureate until just months before his death, and Suu Kyi has sent a letter of condolence to the family. ประเด็นที่ทำให้มีการเรียกร้องก็เพราะว่าคือแม้ว่าเนี่ยการเสียชีวิตเนี่ยจะมีเงื่อนงำอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะแต่ว่าบุคคลสำคัญที่อยู่ในแวดวงการเมืองก็ไม่ได้ออกมาพูดตำรวจเนี่ยไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยเงียบไม่กล้ายุ่งคดีนี้ก็เลยทำให้ประชาชนหรือนักเคลื่อนไหวเนี่ยต้องเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมแทนนะคะแต่ว่าประเด็นก็คือมีการจับตาไปที่ความเคลื่อนไหวของคุณองซานซูจีว่าจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าคุณปากายีท่านนี้เนี่ยก็เคยเป็นบอดี้การ์ดนะให้กับคุณองซานซูจีด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยก็มีแค่ข้อมูลออกมาว่าได้มีการส่งสารแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวแต่ว่าการออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็เรียกร้องหาความยุติธรรมในการเสียชีวิตหรือความชัดเจนนั้นเนี่ยสำหรับบรรดาผู้นำหรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ So let's move on from Myanmar to Malaysia. The Malaysian court hears Anwar appeal on sodomy conviction. The latest new report security was tight outside the Palace of Justice, in Putrajaya, Malaysia on Tuesday as the country's top court began hearing for a final appeal from opposition leader Anwar Ibrahim to set aside his conviction and 5-year jail term of sodomy. นะคะมาติดตามข่าวกันต่อนะคะที่มาเลเซียเนี่ยเขามีการเริ่มพิจารณาคดีของนายอันวาอิบราฮิมนะคะซึ่งเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการพิจารณาคำร้องของรัฐบาลให้ศาลขยายระยะเวลาจำคุกนายอันวาตามโทษสูงสุดของการข้อหาก็คือการร่วมเพศกับชายนะคะอันนี้ก็มีโทษสูงสุด20 ปีอันนี้มันเป็นประเด็นเพราะว่าผิดหลักศาสนาอิสลามนะคะ In March of this year, Anwar was sentenced to 5 years jail by the Court of Appeal after the court overturned an earlier acquittal and found him guilty of sodomizing his former aide Saiful Bukhari Aslan in 2008. Sodomy is illegal in Malaysia. A 5-member panel led by Chief Justice Arifin Zakaria will hear submissions from Anwar's defense team of 14 lawyers led by former federal court judge Gopal Sriram. And after Tuesday court session, Anwar expressed confidence in his legal team, while some news reports said a ruling could come as early as Wednesday, October 29th. Lead prosecutor Mohammed Shafi Abdullah said he did not think it would be that soon. I suspect not. It may be a verdict that can be given not long after the submission, but I don't think it's going to be very immediate because there's lots of issues and there's a lot of things for them to read. But from the way they have been asking questions, the judges, you can see that they have already read at least a record of appeal to familiarize themselves, he told reporters. นะคะประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆคุณอันวาอิบราฮิมเนี่ยก็ยังเชื่อว่าตัวเองนะไม่ผิดนะก็มีทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็อาจจะชนะคดีนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยศาลเขาก็มีการพิพากษากันนะคะมาในวันที่30 ตุลาคมไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะกระบวนการต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วยิ่งเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียงทางการเมืองก็จะยิ่งรู้เลยว่าไม่เคาะกันง่ายๆนะคะก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาเรื่อยๆเพราะว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ย
เขามีคำสั่งศาลขั้นต้นออกมาตอนแรกเนี่ยนะคะให้คุณอันวาเนี่ยถูกจำคุกเป็นเวลา5 ปีอันนี้เป็นคำขอของตำรวจมาเลเซียเมื่อเดือนมีนาคมนะคะปี 2557 ก็คือเพิ่งเกิดมานี่เองนะคะแต่ว่าทางด้านของคุณอันวาเนี่ยบอกว่าไม่เขาคิดว่าทีมเขาเข้มแข็งมากเลยนะคะก็น่าจะชนะนะคะแต่จริงๆโทษสูงสุดของการมีการร่วมเพศกับชายนะคะในมาเลเซียเนี่ยมีโทษจำคุกสูงสุดถึง20 ปีด้วยกัน and he also have some supporters too and a group of his supporters waiting outside the Palace of Justice tried to break the barricade set up by the police. Those who wanted to enter the courthouse were subjected to security checks, including lawyers and journalists. Wow. นะคะน่าสนใจก็เพราะมันมีข่าวแบบนี้จริงๆประเด็นคือบอกว่าเป็นเรื่องของการผิดหลักศาสนาแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็มองว่าเป็นเรื่องของการกำจัดทางการเมืองหาคดีอะไรมาก็ตามเนี่ยที่จะกำจัดแล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้มีรายละเอียดออกมาว่ามีหลักฐานหรือเปล่านะคะก็เลยมีคนเชียร์ด้วยก็เลยมีคนเชียร์ว่าประเด็นนี้ไม่โอเคหรือเปล่านะคะใช่ครับ so let's move from Malaysia to China okay now China and Vietnam seek sea dispute resolution. The South China Sea dispute has long been a problem or conflict in this region. And the latest news shows that China and Vietnam agreed on Monday, the 27th of October, to use an existing border dispute mechanism to find a solution to their territorial dispute in the South China Sea.นะคะมาดูจับมือกันแล้วนะคะนี่เป็นผู้แทน ระหว่างจีนกับเวียดนามนะคะปีนี้ที่ผ่านมานะคะประเด็นใหญ่ๆเลยที่มีความสำคัญกับการเมืองในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเอเชียด้วยก็คือเรื่องของจีนกับเวียดนามเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะในเรื่องน่านน้ำเรือไปเข้าข้อพิพาทจับกันแล้วก็มีไปประท้วงกันบนแผ่นดินด้วยนะคะเผาโรงงานอะไรต่างๆมีเยอะมากเลยแต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาก็บอกว่าทิศทางมันน่าจะดีขึ้นแล้วก็ใช้เวทีนะคะในการที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะคะว่าควรจะปรับความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนจากข้อพิพาทในดินแดนทะเลจีนใต้นั่นเองค่ะ Right, the two countries have sought to patch up ties since their long-running row erupted in May, triggered by China's deployment of a drilling rig in waters claimed by the communist neighbors, which led to confrontation at sea between rival vessels and violent anti-Chinese protests in Vietnam. Chinese State Councillor Yang Jiechi, on an official visit to Hanoi, attending several meetings on Monday with Vietnam's top leaders, Yang held talks to the General Secretary of Vietnamese Communist Party, Nguyen Phu Trong, as well as Vietnamese President Trong Thanh Son, after meeting Deputy Prime Minister and Foreign Affairs Minister Pham Binh Minh. Quite difficult to pronounce. นะคะก็ชื่อมักจะยากอย่างนี้นะคะก็เป็นการพบกันนะคะระหว่างคุณหยางเจียฉือนะคะเป็นสมาชิกสภาแห่งรัฐเจ้าหน้าที่ทูตระดับสูงของจีนนะคะก็มาเจอกับคุณฟาร์มบิงมิงนะคะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามก็บอกว่าควรจะมีการเจรจากันอย่างเหมาะสมและควบคุมความขัดแย้งทางทะเลเพื่อสร้างเงื่อนไขที่ดีนะคะในการพิจารณาความร่วมมือทวิภาคีต่อไปแต่ว่าถ้าพูดในฐานะนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะรู้สึกว่าประเด็นนี้มันยากเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์คิดกันมาตลอดว่ามีน้ำมันอยู่ในทะเลจีนใต้ Not just politics or security but it's about benefit and natural resources และ national resources อันนั้นคือน้ำมันซึ่งมีมูลค่าเยอะมากๆใครไปขุดได้ก่อนไปแถมทะเลจีนใต้นี่มันยังมีประเด็นว่าแล้วใครเป็นเจ้าของเรื่องน่านน้ำก็ทะเลาะกันอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นใครไปขุดไปเจาะได้เป็นเขาเรียกว่าสัมปทานหรือได้เป็นสินนี่ก็จะถือว่ารวยไปทั้งชาติเลย Okay and the last news of this break today is in Indonesia so in Indonesia the president of Indonesia Jokowi has just unveiled the new cabinet this is revealed on the last Sunday October 26th he revealed a new cabinet members 34 of them and that was filled with political appointees and last-minute replacements. Joko Widodo, who took office last Monday, appointed technocrats and politicians from parties in his coalition, reflecting the many compromises necessary to maintain a fragile coalition and
have a team seen as free of graft ค่ะก็มาดูชมหน้านะคะของทางอินโดนีเซียนะคะจริงๆมันเป็นภาพที่น่ารักมากนะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีบ้านเขาเนี่ยใส่ชุดประจำชาติมาเปิดตัวนะดูสิเนี่ยใส่ชุดประจำชาตินะคะก็ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นชุดขาวชุดข้าราชการนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็เน้นนิยมใส่คล้ายกับผ้าไหมแต่อันนี้คือใช่แต่นี่คือเป็นแบบชุดบ้านเขาก็น่ารักดีนะคะก็นี่เป็นการเปิดตัวที่ชมหน้านี่น่าสนใจคือความน่าสนใจของรัฐบาลของคุณโจโควีหรือโจโควิโดโดเนี่ยน่าสนใจในตัวผู้นำแล้วนะคะพื้นฐานอย่างที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าพื้นฐานของโจโควีนี่มาแบบแนวใหม่เลยนะมาด้วยเหมือนกับโอบามาเลยคือไม่ได้แบบว่าขับเคลื่อนทางการเมืองchange ทุกอย่างเลยนะคะแถมคณะรัฐมนตรีของเขาก็น่าสนใจเพราะว่าไม่ได้หยิบนักการเมืองมาแต่มีเทคโนแครตด้วยเป็นเทคโนแครตบ้างแล้วก็มีนักวิชาการนะคะอย่างด้านเศรษฐกิจเนี่ยไปเอานะคะทางด้านนักวิชาการมือดีเลยนะมาช่วยดูแลนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเทียบกับอาเซียนก็เป็นประเทศที่ใหญ่มากนะคะอันดับ1เลยทีเดียวก็อยากจะเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจอยากให้เติบโตต่อไปเรื่อยๆนะคะยกตัวอย่างใครบ้างนะคะอย่างนักการเมืองที่เข้ามาสนับสนุนการก้าวขึ้นมานะคะก็จะมีนะคะทางด้านของพวกข้าราชการนะคะสมาชิกพรรคการเมืองอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะมาสนับสนุนหรือคนที่รู้สึกว่าประเด็นการทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรที่มันแย่ลงไปเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะก็เลยได้รับฉายากันใหม่นะคะว่าคณะรัฐมนตรีจอมขยัน Wow Okay let's look at the lineup included academics Andrinov Chaniego and Pratikno Retno Marsudi the current ambassador to the Netherlands will become the first woman to be Indonesia's foreign minister while former army chief Rayamizard Rakudu was made defense minister. The former state-owned enterprises ministers Soifan Dajilu as coordinating minister for economics and promoted vice minister Bambang Brojo Negoro to be head of the finance ministry นะคะไม่ดูรายชื่ออาจจะยากสักนิดหนึ่งนะคะแต่เอาเป็นว่าทางด้านของนะคะทางเอกอัครราชทูตของอินโดนีเซียที่เคยไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีหญิงต่างประเทศคนแรกนะคะด้วยแล้วก็ยังมีนะคะชมหน้าของบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงเศรษฐกิจด้วยประเด็นก็คือตอนนี้นะคะชมหน้าจัดมาดีขนาดนี้ต้องมาดูว่าจะทำให้นะคะ GDP โตได้ 5.1%หรือเปล่า Right so they expect their gross domestic product or GDP to grow for 5.1% next year so that's all in ASEAN hot issues let's take a short break and we'll come back with a very interesting interview in ASEAN Challenge please stay tuned Sawasdee krab. Welcome to the ASEAN interview with me, Brok Kasapak. Talking about the uncertainty over the South China Sea. Today, we're still with our special guest, the Associate Professor Dr. Panitan, who will come give us more information about this problem. Now I'm still with our special guest, the Associate Professor Dr. Panitan Wattanayagorn, the advisor for the security to the Deputy Prime Minister. Sawasdee krab. Dear Professor, talking about the dispute over the South China Sea, could you please tell us how did the problem start? Well, nobody knows. Nobody knows. China claims that this area belongs to China thousands of years ago. Thousands of years ago, based on the old map, which may be 4,000 or 5,000 years ago. So that's maybe the beginning of the trouble. But others claim that no, that's not the beginning of the problem. The problem became more
visible or originated from colonization, colonial era, when these Western colonial powers came to Southeast Asia and began to divide land and seas according to the European interests. When they start doing the map. Exactly, exactly. So nobody knows for sure, but in international relations, the problem may began with the creation of the new nation state in 1648, based on a Westphalian system that a sovereign state or nation state must have a secure borders, that including the maritime borders too. And then you saw a beginning of a contestation between nation states on borders, and that may be in the beginning. But in Southeast Asia, in South China Sea in particular, I think the problems may began only after the Cold War ending. So not long ago. Not long ago. Toward the end of the Cold War, in fact, in 1980s, a few years before the Cold War ended, you saw some countries like Vietnam and China began, the Philippines or in particular Malaysia, Indonesia began to give the contracts to oil exploration countries, and then this may be because of the search for oil may propel some of the intense claims. So toward the 1980s, you saw clashes between countries like Vietnam and China over the claimed areas. So that may be part of the problems. But recently, the problems become much more intense because of maybe two or three developments. One, of course, the sea lane of communication is more and more vital in terms of interlinkages that we talked earlier. Trade are more or less seaborne. For Thailand, for example, more than 90% are seaborne trade. And in Southeast Asia in particular, in the South China Sea, it represents about over 40% of the seaborne trades in the Asia Pacific. Meaning that oil, gas, and merchant goods are coming from Middle East, Europe to Asia and then to United States. They have to pass through this South China Sea. And on top of the already the expectation that South China Sea have maybe the last resource of the energy resource, natural resources, and on top of that, you have a very important sea lane of communication that has to be open, has to be free, and this is why superpowers become much more aware and begin to patrol this area in a much more intensely, especially the seven Pacific Fleet of the United States. And recently, China also able to send warships to the area to patrol its own interests. And in response to that, of course, Japan is also protested the Chinese activities, maritime activities in Southeast Asia. This is why in the last few years you saw an attempt of ASEAN to create a code of conduct in South China Sea. The COD aims to regulate peaceful and open sea lanes of communications through corporations. And of course, the United States is very interested in this. Recently, it had many series of talks and discussions on the maritime countries, Southeast Asian countries, in terms of how to jointly manage, the traffic, in South China Sea. So far, there is no solutions except they agree that claimants like Vietnam, Philippines, Indonesia, Malaysia, China, Brunei do not aggressively move to or control take action more in control more of the territories. While we are figuring it out, how to peacefully manage that. Thailand is taking a more neutral position, pretty much like Indonesia, and
and Myanmar. In fact, Thailand is now a coordinator of the South China Sea talks or cooperations. You're like the for this year. facilitator. Exactly. But of course, Thailand is observed by some scholars that we may have good relation with China, but that's the history, of the Thai and Chinese, societies. But in fact, this problem of South China Sea may also not be able to be settled down in our lifetime, but at least we need to properly manage it. But by properly managing it, you need to have a code of conduct accepted by all, especially China. Yes. You need to have the U.S. Not to push or not to be behind some of the countries in confronting with China. The U.S. is quite careful about this, not to be drawn in by smaller ASEAN members in hope that United States can help them to claim their lands. But on the other hand, China is quite worried that United States may intervene and support some smaller countries behind the scene. All of this mistrust and suspicions has to be managed by open forum, by corporations and by facilitators like Thailand. Yes. To maintain the open sea route. The vital of free and safe, sea lanes of communication is very much tied into the prosperity of ASEAN countries and the rest of the world, because this is one of the most important sea trade lanes in the region and in the world. So for the time being, this year in Naypyidaw, when they had an ASEAN Regional Forum in August, ASEAN foreign ministers issued a very strong statement in relation to concerns with the development in the South China Sea, particularly in terms of the role of the Chinese naval activities and Japan, naval activities in the South China Sea. There were incidents between these two countries, on top of the incidents between Philippines, and Vietnam with China in the South China Sea in the past few years. So the foreign ministers of ASEAN during the ARF meeting issued a very interesting common position, suggesting that China and superpowers should maintain peace and stability. And this is one of the very strong statements came out from ARF compared to the previous year, which observers observed that the foreign ministers were not able to come up with a strong statement due to the intense lobbying of certain countries, and so that is changing. This year, ASEAN countries seem to be more unified, united, and particularly two smaller claimants, Philippines and Vietnam, seem to be very determined to send signals to China that they are very much protective of their own claims. Yes. And Vietnam in particular, under this week, during the ASEM meeting, traveled to a few more European countries in hope that EU and European countries will be very much interested in joining Vietnam and ASEAN in creating a peaceful solution. To create more power. Exactly, balance of power in the South China Sea. In thinking that, number one, European Union is very much interested in law of the sea. It regulates a lot of laws by mechanisms like court mechanisms, which is based in Europe. So they're like an expert on this issue. Exactly. So they must be interested. Second, the vitality of the European trades are also depending on this sea, South China Sea. And third, of course, concern of China rise, may link European interests to this. So let's see if Vietnam is successful. So Vietnamese kind of like know how to protect the country itself by using help from other nations. Yes. And also there are concerns that small ASEAN countries, especially those are new
new members may be dependent more on the Chinese influence and economy, therefore tend to lean forward with China on the South China Sea issues. So some of these issues are now being discussed more openly. This is a good sign actually, because no one is interested in using forces yes. to settle down this issue. But of course, sovereignty issue is very, very sensitive Exactly. topic, especially still in Southeast Asia. In Europe, it may be different. So on the good hand, it's now being talked about more open. Not like problems under the carpet anymore. Exactly. Like the old ASEAN way or old ASEAN style. They don't talk, they don't work on differences. They work on a commonly agreed upon positions. But now they begin to pick on more difficult, challenging issues. In the South China Sea, all 10 ASEAN countries do not share similarities. But this year, for the first time, they becoming more common position. Exactly, that is very interesting. So we'll come back to the next break to learn more about the in-depth information about the dispute among the South China Sea. Please stay tuned. Welcome back to the second break with Dr. Panithan. Having said that, you just mentioned about how important or the cooperation to solve the South China Sea problem. Some people mention that America used nations in the Southeast Asia region to kind of like back up the power, or kind of like not to make China to have more power over the region. What do you think about that? Well, it's more complicated in terms of the superpowers' interests and positions in South China Sea or in Southeast Asia. Yes. But in fact, yes, fundamentally, United States, China, India, Russia are the big players Yes. in Southeast Asia. Their interests sometimes intertwined and sometimes coexist in terms of managing their interests. But other times, when their interests are not really intertwined or coexist, you may see some tensions, conflicts, like we have seen in the past during the Cold War, during the two world wars, in this region. But in the new modern era, I think United States are having more trouble in formulating a clear policy toward Asia. On one hand, you notice that one of the main key trading partners between United States and others is China. Yes. A big market, a big corporation. But on the other hand, the two countries are competing for influence. And it is said that the areas that are very most critical for the power competition is Asia. In other words, Asia is a theater for the strategic competition between the two superpowers. Of course, if that is the case, smaller countries like Thailand and others ought to be worried, because this is like 800 pounds gorilla. When they are fighting, smaller nations or animals are going to be affected. Yes. So we have to be careful. The Thai history tells us that we like to cooperate both with the two superpowers. If we can, we would like to be a bridge, if we can, linking the interests of the superpowers. Yes. But it's not going to be easy. As number one, the United States is not clear on the strategic interests in particular. Although the overall strategic interest is clear, the US claims that number one is a Pacific power, meaning that
United States is here to stay. It's not leaving. Yes. It's not coming. It's not leaving. It's here already. This is not new for the claimant that the United States is an Asia Pacific power. Yes. Number two, a new U.S. policy of rebalancing or pivot Asia, previously called in the first Obama administration, but now changed to the strategic rebalancing, meaning that United States will push for key cooperations with main partnerships with Japan, South Korea, Philippines, Thailand, Australia. These are the 3D allies. And the United States is also going to look for more military cooperations. They will move, U.S. will move troops from Atlantic to Pacific, changing the ratio of 60-40 to 40-60, meaning that 60% of the troops will be transferred to Asia Pacific up until 2020. By the year 2020, 60% of the troops will be, of the U.S. will be stationed in Asia. So that's the sign that the America pays more attention to Asia. Exactly. But on the other hand, it seems too many of the Asian countries that United States is allowing Japan, asking Australia and other partners to manage Asian security rather than managing its own. From time to time, U.S. presidents do not attend meetings, important meetings of ASEAN. From time to time, Secretary of State, Foreign Minister do not attend, of the U.S. do not attend meetings in Asia like ARF. But this year, John Kerry attended the ARF meeting and gave a very strong statement in reaffirming the U.S. role in South China Sea, reaffirming a U.S. role in Asia. It doesn't say particular specific things, but it is giving a indirect gesture and support for claimants like Philippines and Vietnam. But the United States has been very careful in doing that, not to antagonizing China. But everyone seems to know that U.S. is here to make sure that Chinese influence are not growing openly and freely. And also by seeking cooperations, especially among militaries in the region, tells us already that the United States is ready to move back into the area much more clearly in the next few years. So that's what worries China and others. China, on the other hand, is arguing that it has been a peaceful country, and the rise of China has been very peaceful throughout the history of China. Claim. Yeah. China never conquered other countries. Of course, historians say yes, but other countries, other tributary states or vassal states send tributary gifts to China by volunteer. So Chinese doesn't have to attack or force, colonial, empire. But that's up to their debates. But the Chinese has been arguing that they have no interest in becoming number one in the world. They have no interest in fighting with the United States. They have no interest in dominating Southeast Asian countries. They want to coexist. So, in fact, I think the dialogue is now focusing on how can we progressively working with China in engaging China to be more responsible. Thailand is a good example. We are now inviting China to participate more in our security activities. Our defense minister, deputy prime minister, is now invited to go to China to increase cooperation between Thai and China on security issues, and he's now looking for opportunity to go to China, maybe at the end of the year or next year, maybe followed by later by our prime minister meeting with the Chinese leader toward the next few weeks when you have a Mekong regional meeting. Yes. So activities like this, especially in terms of military exercises, China is now becoming a partner, an observer in the Coboco exercise. It's the biggest American and Thai, multilateral exercises in the mainland Southeast Asia. China is now part of it, observer and beginning to participate more. China is also having many different exercises with Thailand, with the Air Force, Navy, and Army, and we also have an ongoing,
special relation with the defense ministries for now more than 10 years. And now we are sending more of the military scientists and other exchanges with the Chinese. By engaging China this way, many countries, particularly Thailand, hope that China will become much more integrated into our system of democratic or peaceful or stable system. So there is no need to confront China. So that is one of the ways of managing regional challenges. And in your opinion, do you see the light at the end of the tunnel, or you see any ways of people in the ASEAN community and China to kind of like solve the problems that we are facing at the moment? Would the problems will be solved soon, or it takes time? Well, I'm optimistic, but yet realistic. I think the possibilities of prosperity in Asia is phenomenal when you compare to other regions. But yes, we have many fundamental problems in terms of governance, transparency, corruption, human rights, and gaps between the haves and the have-nots. And we have many other challenges like education, and others. But look beyond Asia. Any other regions can compare with the dynamics that we have. The rise of China, Japan, South Korea, Taiwan, Singapore, Malaysia, soon Thailand and Indonesia will join. This engine of growth is phenomenal. Not to mention India. Yes, exactly. This is a big change coming. Already 300 million middle class are now coming. From 1 billion, 300 million. Wow. More coming. So that is phenomenal. Possibility of North South Korea reunited is still far away, but at the end of the tunnel, would that be very, very sensible for the two countries to reunite in the end? Of course, but it's up to them to determine the time frame. Yes, you see, exactly. and not to mention Hong Kong, of course, trouble now, but the future of Hong Kong and Taiwan and China altogether is very bright. Yes. So we have reason to be optimistic, but of course we have reminders like troubles in South China Sea, trouble even in many countries that are in transitions, including Thailand and others that have to be managed. But in the end, I think the new generation are much more capable and they're ready to take on challenges. I think rises of new leadership in Asia is going to be more visible in the next few years, and that is the key for our future. We need to push the new generation to take the lead, and once that is done, I think the transition will be complete, and then we'll be more stable and more secure. Yes, that is wonderful. I think we have learned a lot from the Professor Panitan about the ASEAN nations and also the countries like China and the United States of America that will be involved in our community very soon. So that is a wrap for today. I hope you enjoy what we have presented you today. And once again, I would like to say thank you very much for coming with us today. And ladies and gentlemen, please stay tuned for what challenge we're going to bring you next week. สวัสดีครับ หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ปณิธานนะครับเกี่ยวกับข้อพิพาทในน่านน้ำทะเลจีนใต้นะครับอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามีมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ปัญหานี้ถูกนำขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการล่าอาณานิคมครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในน่านน้ำอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการเดินเรือเท่านั้นนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเหตุที่ทำให้ปัญหาเนี่ยเรียกได้ว่าถูกนำขึ้นมาพูดถึงอาจจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับซึ่งประเทศรอบๆบริเวณจีนใต้เนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเก็บทรัพยากรธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาตินะครับให้มาเป็นผลประโยชน์ของประเทศของตนทำให้ปัญหาดังกล่าวนี้เกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับแต่ถึงแม้ว่าปัญหาดังกล่าวนะครับจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังมองเห็นว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยสามารถแก้ไขได้ครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาข้อพิพาทนะครับแต่ประเทศไทยเองเนี่ยก็แสดง
ความต้องการที่จะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นปัญหากับประเทศรอบข้างนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยที่ปัญหาดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาในภูมิภาคเพียงอย่างเดียวแล้วยังจะเห็นได้จากตัวอย่างที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยแก้ไขข้อพิพาทดังกล่าวครับสำหรับปัญหาดังกล่าวนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการยากที่จะแก้ไขนะครับเพราะประเทศต่างๆในภูมิภาคของเราเนี่ยก็ยังประสบปัญหาภายในไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสิทธิมนุษยชนปัญหาเรื่องการศึกษารวมไปถึงปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ก็ยังเห็นทางออกของปัญหาครับก็คือการที่ประเทศต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเจรจานะครับแล้วก็หาข้อตกลงในการแก้ปัญหาร่วมกันก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาวครับ and this is pretty much everything for this week please stay tuned for what challenge we're going to bring you next week สวัสดีครับ Thank you for watching ASEAN Challenge, and that's all for the program, the show today. We hope you enjoy ASEAN Challenge show. See you again next week. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ